أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдойла вай рузба, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша къинхетаме хиларе терра, Ша Шен лайс кӀеда-мерза хиларе терра, Ар-Рахьман, Ар-Рахьим ву Иза, Ар-Рауф ву Иза. Уьш Ша къинхетамел хиларе терра, Дала кӀеззиг вай Ӏибадат дичи, вайна Цунна дуьхьал а дуккха а ял луш ю. Эцу тӀе а шар чохь а цхьацца де нислой, цхьацца буьйса нислой, я эцу буьйсанна Ӏибадат дичи, я эцу меттехь ахь Ӏибадат дичи, я меттехь ахь доӀа дичи, я меттехь ахь цхьа ламаз дичи, кхин а вуно Ӏамал-Ӏибадат сов йоккхуш, Делан шар чохь а нафахьаташ ю. Нафахьат бохург хӀун ду аьлчи, совгӀаташ ду-кх АллахӀ Дала кхидолчу денош чохь чул Ӏибадат тӀехь а, эцу чохь а ял хьуна сов йоккхуш. Микрофон цхьа жима юкъа во сан. Цундела и нафахьаташ Дала вайн вуно ял сов йоккхуш хила долуш долу и сахьташ хуьлийла иза, буьйсанаш хуьлийла уьш, денош хуьлийла уьш, и хенаш лар а еш, тергал а еш, уьш тӀех а ца йовлуьйтуш, царах вижина а ца Ӏаш, кхаба дезахь марха кхобийлахь, ваха везахь схьа воьдийла хьо, и нафахьаташ ларъян езаш ду вай, хӀунда аьлча вай хенаш хьалха дӀадахана долу умматашал а дуккха а кӀезиг йолу дела. Дала хӀокху умматана бина къинхетаманна цкъа а ца хиллачу кепара и нафахьаташ яийна вайна. Билгалдаьккхина вайн цхьацца денош, билгалдаьккхина вайн цхьацца буьйсанаш, Лайлатул-Къадр, масала. Тахана вай юьстах йолуш йолу Ӏарафат де, иштта дуккха а меттигаш бу, эцу деношна, иштта йолуш йолу меттигашна, иза ша цхьа а шегара цхьа а хӀума а ца долуьйтуш, иштта тӀехула дӀаяхийта мегар дац уьш. ХӀунда аьлча, масалан, тахана вай дуьйцун долуш долу Зил-Хьиджат беттан 10 де олу вай, 9 де ду уьш, амма итталгӀаниг гӀурбан де, Ӏийд де а долуш. Делахь 10 аьлла-кх цунах. Оцу деношкахь марханаш кхабар, цу деношкахь Ӏибадат дар, иза а Дала вайн дина нафахьаташ, хӀинца вай йийцина йолуш йолу совгӀаташ ду уьш. Оцу чохь ахь Ӏибадат дичи, вуно а хьан ял а сов йолуш, Дала хьох къинхетам беш, Дала хьан къиношна гечдеш, Дала ахь дина долуш долу доӀанашна жоп луш, ахь делла хила долуш долу сагӀина сов догӀуш, дукха белхаш бу цу юккъехь. Цундела иштта меттигаш ларъян а еза. ТӀаккха тахана вай дуьйцур ду, иншааллахӀ, Зил-Хьиджатан оцу 9 де, иссалгӀа де шен Ӏарафат де а долуш, итталгӀачу денахь тӀаккха шен Ӏийд де а долуш, бусалбачу нахана вуно чӀогӀа еза, тӀаккха хила йолуш йолу хенаш билгалйийр ю вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна дика белхашка сихо ян, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Мархи баттахь вай олу, мархи бутт хьуна юха тӀе ца батар ло хьуна, хӀокху мархи баттахь чӀогӀа къахьегалахь аьлла. Иза ала мегар ду, хӀокхахь шарахь цкъа бен догӀуш дацара 9-10 де. Юха шарахь хьо 9-10 дене хьо волий ца хаьа хьуна. И мархи баттахь санна хьал ду хьуна хӀокхахь. Юха шаренга вала, дийнна цхьана шаренга ваха, вала дукха могушалла еза хьуна, тӀаккха вай довла ца довла ца хаьа хьуна. Цундела и мархи баттахь йолуш, и Лайлатул-Къадр буьйса санна, и мархи бутт санна ларъян езаш хан ю хӀара. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام». Цхьа а шен чохь Ӏибадат деш хила йолуш йолу хен ма яц хьуна, я шен чохь Ӏибадат деш долу, шен чохь Ӏибадат деш йолу хен чохь цхьа а Ӏибадат ма дац хьуна, АллахӀан тӀех дукха дезаш, АллахӀан тӀех дукха дезаш бохург хӀун ду, АллахӀ Дала дукха ял луш, хӀокху деношкахь чул а боху. Муха хеташ? ХӀокху деношкахь, хӀинца вай дуьйцун долуш долу Зил-Хьиджат беттан 9-10 де, хӀокху чохь санна АллахӀана шен лайгара Ӏибадат дукха езаш, Дала шен чохь а ял сов йоккхуш цхьа денош дац хьуна. ТӀаккха асхьабаша элира: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, ولا الجهاد في سبيل الله. Делан некъа тӀехь гӀазот дар ца догӀу оцунна улле. Оццул деза ду те хӀокху деношкахь Ӏибадат дар? И дӀо хьоьца ара а ваьлла, гӀазоте хьара дин къуьйсуш, вала а велла, дӀакхелхаш, оццул а деза ду те иза аьлла, пайхамаре хатта а хаьттира, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ала элира: «ولا الجهاد في سبيل الله». Делан некъа тӀехь, Делан дин бахьана долуш, ислам бахьана долуш, дин хила долуш долу гӀазот ца кхочу хьуна. Делахь, и цхьана къонахчун гӀазот доцург аьлла, и цхьа къонах юкъара хьаваьккхира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И мила къонах ву? Мила ву иза? И цхьаъ хьаваьккхина. Цуьнан гӀазот деза ду, амма дисина долуш долу гӀазотел а, аккха а еза ю хӀокху деношкахь йина хила йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадат аьлла. И мила ву? Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дерриге даьхни хьа а эцна, шена тоьлларг тӀехууш хила йолуш йолу говр а эцна, шена тоьлларг герз а эцна, ваха а вахана. И шен герз, доцчун герз оьцийла цо, аккха и даьхни а эцна, оцу гӀазотехь дӀадайи цо. Юха говр а йийцина оцу гӀазотехь, ша вала а велира оцу гӀазотехь. Муха хетара? Цхьана а хӀуманца юха ца веара иза. Шен мел долу хӀума хьаэцна дӀа а вахана, хӀара ислам бахьана долуш дӀа а кхелхина, эцна дӀакхелхина хила волуш волниг варий, и воцург аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаъ юкъара ваьккхина, амма дисина долуш долу, хьо тӀеме вахана цӀа веана хуьлийла, хьо цига лазийна цӀа веана хуьлийла, масалан, боху аса. ТӀаккха оццул, цул а лакхара ду хӀокху деношкахь дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وقد دل الحديث, тӀаккха кху хьадисо юха тӀаккха вай тӀе нисдийр ду хьуна аьлчи, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хьакхайкхош дерг Делан Элчано хӀун ду аьлчи, хӀокху деношкахь ахь дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат أحب إلى الله, АллахӀана тӀех дукха езаш ю хьуна, من العمل في أيام الدنيا, кхидолу денош дарий, шар чохь кхидолу денош. Оцу дина Ӏибадател а цхьа а хӀумма юкъара даккхар доцуш аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта кхетам хьабелчи, цундела асхьабаш хаьттина хиллера: «Я РасулаллахӀ, Делан некъа тӀехь гӀазотехь дӀакхалхар ца кхочу цуьнга? Оццул а деза ду те хӀокху деношкахь Ӏибадат дар?» аьлла. Цундела цара хатта а хаьттира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цхьанна дина хила долуш долу гӀазот юкъара даьккхира, оцуьнга кхочур дац иза аьлла. ТӀеман дӀа а вахана, тӀеман тӀехь дӀакхелхина хила волуш волниг. Иза юкъара ваьккхира, амма дисина долуш долчуьнгахь оцу гӀазотел а дезий ду аьлла, оццул чӀогӀа лакхара мах хадийна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху исс-итт ден чохь деш долчу Ӏибадатана. АллахӀа тавфикъ лойла вайна кху деношкахь къахьега, марханаш кхаба, дика белхаш бан, бусалба вежарий. أحب إلى الله, АллахӀана уггар дукха дезаш долу Ӏибадат ду аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу деношкахь ден дерг. ХӀинца 18-ехь дуьйна дӀадуьллу уьш. Понедельникехь дуьйна дӀадуьллу уьш. АллахӀан пурбанца. Иштта пайхамарх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьафсат дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Ӏумар бин Хаттабан йоӀ, пайхамаран хӀусамнана, ва бусалбачу нехан нана, АллахӀ реза хуьлда цунна, юха тӀаккха. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вара хьуна аьлла, тӀаккха Ӏашура дийнахь марханаш цо кхобура хьуна. Иштта хӀара 10 марха а цо кхобура хьуна. Исс марха ду иза дам. Юха хӀора беттан кхо марха а цо кхобура хьуна аьлла, цо хьадеана иштта хьадис ду. Иштта кхечахьа хьахийна ду вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара Зил-Хьиджжатан, хӀара исс де пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхабар аьлла. Делахь цхьаболу Ӏеламнаха эцу хьадисехь жимма даӀиф ю аьлла, цхьаболчарна хьасан долчу дарже хьаладаьлла ду, схьаэца а шеца Ӏамал-Ӏибадате мегар долуш ду аьлла, оцу дарже и хьаладалар бахьана долуш, цундела вай хьахдо кхаба лаьаш волчунна уьш кхабар деза хилар, уьш суннат хилар. Ӏаишат дийцина кхин хьадис ду Бухари чохь, цо олу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца кхаьбна уьш олий. ТӀаккха Ӏеламнаха цунна делла жоп муха ду хьуна аьлла, цуьнан ца гина хила тарло, амма гинчо хӀокхо Ӏибадат цо и дина дац аларо и Ӏибадат дан ца мега бохуш, и марха кхаба ца мега бохуш долу маьӀна дац цигахь, я категорически цо билггал кхаьбна дац иза аьлла, кхин бина хадам бац, къаьсттина кхин хабар хьадеанехь, Делан Элчано и кхаьбна аьлла, шен тӀетовжа бух болуш и хьадеанехь, цо и ламаз дина бохуш хила долуш долу хӀума ду, и марха кхаьбна бохуш долу. И хьалха доккхур ду аьлла, Ӏеламнаха юха тӀаккха и марха кхаба мегар ду аьлла долуш долу хӀуманна тӀе а доьгӀна, и кхабар суннат ду аьлла тӀе а доьгӀна, иштта жопаш а делла. Иштта ца хилчи, Деза хан ю, эца еза хен чохь а марха кхабар цхьа галдала хӀума дац, марха муьлххачу хенахь кхаба мегаш ду, шина Ӏид дийнахь ла марха ца кхаьбчхьана. Цундела и марханаш кхаба а кхобуш. Багахь марха а долуш ахь дина хила долуш долу Ӏибадат. Багахь марха а долуш ахь дина хила долуш долу доӀанаш, уьзуш а деза ду хьуна вуьшчул а. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀара 10 буьйса хьахийна. ХӀо 10 буьйсанца Дала чӀагӀо йина. И сийлахь волу АллахӀ Дела езачу хенашца бен чӀагӀо еш вац. Цхьа сийлахьчу долу хӀуманца бен чӀагӀо еш вац иза. «والفجر وليال عشر», аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала боданаш, дӀабовлуш, серло хьакхеташ, сакхеташ, садаьржаш хила йолуш йолу хенаций а, хӀо 10 буьйсанций чӀагӀо ма йо ша аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьахийна ю и 10 буьйса. Оцо тӀенисво хӀара буьйсанаш еза хилар АллахӀан гергахь. ХӀара денош. لكن لم يثبت أن لياليه يعدل ليلة القدر. Делахь а, укхахь а Ӏеламнаха цхьа хӀума юкъадаьккхина, Лайлатул-Къадр буьйса ярий, оцул а еза яц иза, иза юкъадаьккхина цара. Амма вуьшта йисина хила йолуш йолу ша хенаш, и де, и буьйса цуьнца хир ю, иза ша чӀогӀа еза ю. Цундела оцу деношкахь мелла Дела дукха хьехавар, ламазаш дукха дар, АллахӀ Деле доӀанаш дар, сагӀанаш далар, комаьрша валар, тӀаккха хьайн къинтӀера ваккха веза стаг валахь, къинтӀера ваккхар, ахь гӀийбат дина хила волуш стаг валахь, иза къинтӀера ваккхар, ахь нехан дӀадала дезаш декхар дала, хьакъ дала, нехан хьакъ дӀадалар, массо а агӀора дика белхаш беш, Далла хьалха хьаставала везаш, еза хенаш ю вайна тӀейогӀуш ерш, бусалба вежарий. Иштта и 10 буьйса хилар тӀенисво хьуна кхечу аято: «ويذكروا اسم الله في أيام معلومات». ТӀаккха цара Деле хьахаво билггал долчу деношкахь аьлла. Цундела эццахь долуш долу, билггал долуш долу денош уггар дукха болчу Ӏеламнаха хьааьлларг хӀун ду хьуна аьлча, иза хӀара хӀинца Зилхьиджат беттан 10 де ду аьлла. Иштта имам Ахьмада шен Муснад чохь дийцина Ибн Ӏумарах, Ӏан Наби, пайхамарах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай пайхамар боху тӀаккха, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «ما من أيام أعظم ولا أحب إليه العمل فيهن عند الله من هذه الأيام العشر». Цхьа а де дац хьуна, тӀаккха шар чохь долуш долу деношкахь цхьа а де дац хьуна, шена чохь ахь дина хила долуш долу Ӏибадат АллахӀана шелла тӀех дукха дезаш, хӀо 10 ден чохь ахь динчу Ӏибадател а. ХӀо 10 ден чохь ахь дина хила долуш долу Ӏибадат эцу АллахӀана уггар дукха дезаш ду хьуна хьоьгара. «فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара денош тӀедаьхкинчу хенахь, и денош дӀадовллалц, «Ла илаха иллаллах» бахар дукха делаш. «Ла илаха иллаллах» бохуш зикарш делаш. Иштта «Аллаху акбар» бохуш, Дела воккхавеш. «Аллаху акбар, субханаллах, валхьамдулиллах, ва ла хьавла ва ла къуввата илла», иштта Дела хьехавар мелла а сов даккхалаш аьлла вайн элчано вайга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀо 19 буьйсанна дозаллах и деза хилар кхачо йолуш ду хьуна, оцу 10 буьйсан чохь иссолгӀа буьйса Ӏарафат де хилар. Ткъа Ӏарафат де иза вуно чӀогӀа деза де ду иза. АллахӀ Дала дуккха а шен ша цхьаъ вина хила болуш болу шен лайш, делахь цаьрга гӀалат дийлина, Делан оьгӀазлон кӀелхьа хила болуш болу шен дуккха а лайш Дала гечдеш, ша жоьжахатен чу баха хьакъ хила боллушехь, Дала ша жоьжахатен хьалха а вуьтуш, денош ду, тӀаккха де ду и Ӏарафат де. Оцу денахь нагахь санна оцу лайно дохко а ваьлла, Деле гечдар а дехна, цо бахьанаш лелийнехь. Амма цхьа а бахьана дац, цхьа а Ӏарафат де бала яц, цхьа а ма бала йоцу, дӀаваьлла лелаш верг вац цо кхуьйцург. Делахь Ӏарафат де а ма дара, деза де а ма дара, хьажим Далла тӀе вирзина шен, соьгара дуккха ледарлонаш а ма йиллинера, соьгара дуккха гӀалаташ а ма дина, ас бӀаьргаций а ма латийна дуккха къа, ас меттаций а ма латийна дуккха къа, ас хьарам доцург лаьа а ма дехна, хӀинца со цхьа жиммалц юхавирзуш хӀун дара те, цхьа жимма охьавоьжуш хӀун дара те со? Цхьа жимма Далла тӀе вирзуш хӀун дара те со аьлла, дохкох а ваьлла, хаза шенна а ваьлла, Деле гечдар а дехна, тӀаккха Далла хьалха хьаставелларг ву, иштта Ӏеса валахь а, цуьнга ледарлонаш йиллинехь, иштта дохко а вуьйлуш, шегара яьлла ледарлон дохко а вуьйлуш, Деле гечдар доьхуш волуш верг ву Дала жоьжахатенах хьалхавуьйтун верг. Шен ма-тов дӀаваьлла лелаш верг, тӀаккха ламаз дечух, Ӏибадат дечух, дин лело гӀертачух, Дала хӀара боху, элчано хӀара боху аьлча, цхьа башха а ца беш лелаш нах бу вай. Буй те аьлча, цецдолу, Дела вазлура бу. Ахь дин дуьйцучохь баша а ца беш. ТӀаккха иштта болу нах бац хьо юкъабохуш. ИншааллахӀ, вай ду хьо юкъадохуш. Вай хӀун дан деза? Вай хӀунда ду хьо юкъадохуш? Дера ду, Дала гечдийр дацара те аьлла, рузбане даьхкина вай. Дала гечдийр дацара те аьлла, Далла хьастал даьхкина ду вай, цундела вай ду хӀокху дуьйцуш дерш а, вай хӀун дан деза хьуна аьлча, къаьсттина оцу Ӏарафат дийнахь гуттар а Далла хьалха хьаста а делла, вай хьелаш жимма хийца хьовса деза вай. Дала вайна гечдийр дацара те? Дала оцу денахь вай цхьа дина Ӏибадат къобал а дина, жоьжахатин хьалха дуьтур дац те вай, кхана долчу къематденахь карор дац те суна? ХӀинца хӀокху ден чохь ас дина хила долуш долу Ӏибадат аьлла, оцу ден чохь шен цхьадолу гӀуллакхаш Ӏадда а дитина, жимма ша паргӀат а ваьлла, хьалхе дуьйна шайна цхьаболу белхаш дӀа а баьхна, и деши паргӀат даккха хьажа веза, гуттар а дика хир ду иза. Оцу ден шен хаза паргӀат а даьккхина, Ӏуьйранна дуьйна хаза шен ламазе а вогӀуш, хаза шена Деле гечдан дийгӀахь, иза кхана долчу къематдийнахь вайн карор долуш ду-кх. Амма тахана хьаьдда делара, ша дерриге а вай тӀема делара, иза цхьа а мах боцуш дӀадер долуш ду, вайна ша балех ца далахь, и нагахь санна. И Ӏарафат де, цуьнан дозаллаш хьахор ду вай. И Ӏарафат де ду хьуна Дала шен вай хьаха ма-дарра, дуккха а лайш жоьжахатина хьалха буьтуш а, АллахӀ Дала дуккха а шен лайн къинош гечдеш де ду хьуна иза. И Ӏарафат де ду хьуна шар чохь уггар деза де ду хьуна иза. Муха чохь, бусалба вежарий, уггар деза де ду-кх вайн тӀедогӀуш. Уггар деза де лардеш ду-кх вай. Делан Элчанах сецна ду хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира аьлла: «Афдалул айями йовму Ӏарафа». Деношах уггар деза де Ӏарафат де ду шуна, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар деза де ду хӀара. Цу тӀехь «такфиру зунуб вал Ӏиткъ минан нар», элира вай. Дала хьан къинош гечдеш, Дала хьо жоьжахатин хьалха вуьтуш, иштта де ду и Ӏарафат де аьлла. Цуьнан бух хӀун бу хьуна аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «Ма мин йовмин», цхьа а де дац хьуна шар чохь, цхьа а де дац хьуна, «аксара ан юӀтикъаллаху фихи Ӏабидан минан нари мин йовми Ӏарафа». Шена чохь Дала шен лай шелла дукха хьалха буьтуш цхьа а де дац хьуна, эцу Ӏарафат денал. Эцу Ӏарафат ден чохь Дала уггар чӀогӀа гечдеш, Дала уггар чӀогӀа шен лай жоьжахатин дукха хьалха буьтуш де ду хьуна иза, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай муьлхха хила тарлуш ду, вайгара ял цхьа ледарло бахьана долуш Делан оьгӀазлон кӀелахь лаьтташ. Вайна ца хаьаш хила там бу иза, вайна хууш дерг хила там бу иза. Вай Далла хьалха цхьана хӀуманна тӀехь юьхьӀаьржа хӀиттина. Цундела вай чӀогӀа хьашт ду и де лардина, хӀара вай вортанаш Дала жоьжахатин кӀелхьара йогӀур яцара те аьлла, Далла хьалха жима делха, Далла хьалха жима сужуде а эгна хьестадала. ШолгӀаниг Дала хьан къиношна гечдар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Ӏарафат денах лаьцна, цу денахь Ӏибадат дар, цу денахь марха кхабар лаьцна хаьттича, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Ахьтасибу Ӏала Аллахи», ша Делан къинхетаме сатесна ма ву ша, Дала дӀадаханчу шаре а, тӀедогӀун долчу шаре а цуьнан къинош гечдаре дог дохуш ма ву ша. Муха хета шуна? ДӀадаханчу шарахь къинош гечдийр дара, тӀедогӀун долу шарахь муха гечдийр ду те аьлча, цхьаболу Ӏеламнаха цуьнан маьӀна далийна, Дала тӀедогӀучу шарахь къиношах хьо ларвийр ву аьлла. ТӀедогӀучу шарахь хьо къиношах ларвеш, Дала хьо шена тӀе а верзийна, мелла а вочу нахах дӀаваьккхина, вочу хӀуманах хьо дӀаваьккхина, хьо нисвийр ву боху маьӀна даьккхина цуьнан. Цхьаболчара кхин а маьӀна даьккхина цуьнан, дӀадахана долу Ӏарафат дений, хӀинца тӀедеана долу Ӏарафат де, оцу юкъахь долу шо дуй, и ду цигахь лууш дерг аьлла. Муха делахь а, боккха бохам бу-кх иза. Ойла йой аша, дийнна цхьана шар чохь ахь летийна хила долуш долу къинош хьо дӀаязо волавелча, валлахӀи, язлур дац хьуна уьш дӀа. Хьо уьш гӀовш бехна а вер ма вац. Хьо церан список хӀоттийна а вер ма вацара. Ойла йича ахь, ахь бӀаьрг бех, ахь ца гӀуллакх доцург аьлла. Ахь гӀуллакх доцург дийцина, гӀуллакх доцург аьлла Ӏаш вай да ма дац, гӀуллакх доцург дуьйцучарах ду вай. ГӀуллакх доцург дуьйцучарах ду вай. ДӀабахар гӀуллакх хуьлуш дац, хилла а дац. Цундела къинош дукха ду шуна. Тахана вайна дицделла вай цхьадолу къинош. Вай дицло цхьа хан ма яьллина, амма АллахӀ Дела вицлуш вац. И АллахӀ Дела вицлуш вац. Хьан дехьа-сехьа хьан белш тохула хьуна царний де а буьйсий, оьцарний де а буьйсий дӀадаллеш хила ду, хьан ши малик дицлуш дац. И ши дӀадуьзуш дац, и ши кӀадлуш дац. Даши кхин боху бац. Дала хӀара хьанех ву хьуна, хӀара хьанех 13, 14, 15 ваьллачул тӀаьхьа дуьйна, хӀара хьанех велла дӀаваллалц. ХӀара стаг ларвийр ву аша, хӀокхунна дика гӀо дӀа а яздо, шайн кара тептал а дӀа а хӀоттийна ду ши малик. Иша хьоьца догӀу. Даиманна хьоьца догӀу иша. Хезаш догӀу иша, гуш догӀу иша, хаза нехан санна болх беш догӀу иша. Цундела олуш ду Ӏеламчу наха, хӀора а дуьнен чохь писатель ву олий. Автор ву шен цхьа книги. ХӀунда аьлча книга язйойтуш ву хьо. Хьайн книга язъяйта веана ву хьо дуьнен чу. Я хьан книга кхана долчу къематдийнахь хьан эсала дӀакховдор ю хьуна. Цундела шен тептар бех ца дара. ДӀалерах ца тоьа тахана, хабарш дийцарх ца тоьа, а тахана къинош летарх ца тоьа. Кхане, къематде, къематде далле, каш чохь долуш долу дахар, барзах дахар, хьо лахьти чу виллина, хьо вахьа а ваьхьа. 40 сов кибеш тӀе а йоьллина, цхьа газик тӀе латта а доьттина, хьо висина хан дага а яйтахь, висина волу хан, валлахи, вай дерриге иштта дуьсур долуш ма ду цу чохь. Ма ала, ма дийца, ма леладе, ма вала карцах. Вожа АллахӀан сужуде, деха хьайна АллахӀ Деле гечдар, еха хьайна ялсамане. Иштта вай тахана юьйцуш хила йолуш йолу нафахьаташ, Дала совгӀатана вайн кечйина хила йолу хенаш, уьш ларъе. Иштта оцу Ӏарафат ден дозаллашех ду хьуна, Дала оцу хьаьж дан баьхкина хила болуш болчаьрца шен малайкаш хьалха дозалла дар. Дала олу бах деанчу хьадисехь: «Хьовсийша, олу шен малайкашка, шен лайшка, мел генара хьабаьхкина, мел маьӀ-маьӀнера хьабаьхкина, ченаш буьзна, кӀад белла, хьацарш буьзна, хьабаьхкина шега гечдар доьхуш болу шен лайшка хьовсийша», бохуш, Дала дозалла до оцу дийнахь, оцу хьаьжцӀа баьхкина хила болуш болчу оцу хьаьжойшца. Цундела оцуьнгахь вайн билгал долу и деза хилар, и хьаьжцӀа бахана хила болуш болу нах, царна хиъчхьанний, цара шайн нияташ лардичхьанний, уьш хаза нехан санна Далла гергахь беза хилар. Амма хьаьжцӀа воьдуш, дӀавоьдуш, юхавогӀуш гӀийбаташ деш, дӀавоьдуш, юхавогӀуш тхан рияаш деш дӀасаваханчунна, цуьнан хӀун хир ду ала хаац. Ша хьаьжцӀа воьдучунна уггаре чӀогӀа цо ларъян езаш ерг шен ният ду. Асурчу статус, статус, дӀа а вахана, цӀа валлал статус, статус. ХӀара дуьненна хьо дӀагайта гӀерташ, АллахӀна хӀун йити ахь? Делан дуьхьа хӀун дити ахь, дитина? Хьайна даккха а даккхий, хьайна кхуьнан, хьайна безаман хьажа, хьайна сурт даккхар ша ду. Хьо дуьненна хьо дӀагайта ма гӀерта хьаьжцӀа вахча. Тиха дӀа а гӀой, хьайн меллаша дӀа а гӀой, хьайн Ӏибадат дан, хьайн ният лардай, оцу иблисан чӀогӀа ма лаьа ахь рияъ дан. ХӀунда аьлча ахь рияъ дина, хьайна цхьа хьан ният гал ца даккхахь, Дала гечдийр долуш ма ду хьуна догахь. Цо хьан вуьтур ма вац, цундела доккха дехар ду хьаьж дехка баханчарна, тӀебовлуш болчарна, Ӏумрате оьхуш болчарна шайн нияташ лардар, шайн статусаш ларъяр. ХӀинца хьаьжцӀа вахана яра, цхьа а цецвала хӀума дац. ДӀаоьхуш ду хӀара Ӏалам, дӀаоьхуш ду хӀара Ӏалам. Цундела гӀолехь дерг хӀун ду хьуна аьлча, шен ният лардар ду-кх. Шена чохь дина хила долуш долу доӀа уггар деза доӀа. Дала шен уггар чӀогӀа жоп луш хила долуш долу доӀа ду, Дала жоп луш хан ю шен доӀанна хӀара Ӏарафат де. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь вайн билгал дина иза: «Хайру дуӀа». ДоӀанах уггар деза доӀа. Уггар деза доӀа бохург ду, Дала шена жоп луш долу доӀа бохург ду иза. Дуй хьан Деле деха дезаш хӀума? Дуй хьан ду деха вай хӀора цхьацца лазаро лаьцна ма ву дуьнен чохь. ХӀора цхьана сингаттамо лаьцна ма ву хӀора дуьнен чохь. Валлахи ду. Дала шена уггар чӀогӀа жоп луш доӀан де ду шуна, хӀара Ӏарафат де боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела бахара ас юьхьехь дуьйна. ХӀинце дуьйна хьайн цхьацца белхаш баа а бай, и Ӏарафат де хьайна мукъа а даьккхи. Эцу Ӏарафат ден Ӏибадат де, АллахӀан сужуде вожа, Деле хьан гечдар деха, тоба де, валлахи, и бахьана долуш, и бохахь бар бахьана долуш, Далла гергахь жоьжахатин кӀелхьарвер ву хьо. Дала дуьнен чохь дина хила долуш долу доӀанаш, хьан дуьнен чу дехна хила долуш долу белхашна сийлахь волчу АллахӀ Дала жоп делла шен къинхетам бийр бу. ХӀай къежвелларг, 40 шаренга ваьллачул тӀаьхьа, хӀай къежвелларг. ХӀай къежвеллачул тӀаьхьа юха 10 шаренга а ваьлла, 50 шаренга ваьлларг. ХӀай валарний а, висарний а юккъехь, 60 шарний а, 70 шарний а, уггар чӀогӀа валаро шен катухуш хила йолуш йолу хенан юкъа нисвелларг, бохуш, хьан боху вайга, хьо стенга ладоьгӀуш ву кхидӀа? Хьо кхидӀа хӀун нисдан воллуш ву кху дуьнен чохь? Хьуна кхидӀа хӀун дисина? ХӀун синкъерам дисина хьан кху дуьнен чохь, боху вайга? Кхин хӀумма ма ца дисина хьан, и валалар дар бен. Цундела дита ахь массо а ма Ӏад. ХӀара АллахӀ Дала хьайна езйина хила йолуш йолу хенашах тасало ахь. Ай, хьайгара къинош дуьйлуш верриг, хьайн белшаш тӀехь долуш долу шина малика эхь ца хета хьуна? ХӀай, хьайн дог, къинош царна бех динарг, и хьайн дог юха цӀандан нуьре дало хан ца кхаьчна те хьуна? АллахӀ Дала совгӀаташ билгалъяьккхина йолуш йолу и хенаш тӀеяьккхина хьуна, хӀара 10 буьйса дӀайогӀуш ю хьуна. Юха шаренга хьо эцу хене волий ца хаьа хьуна, тасалолахь. ХӀокху деношха таса а лой, АллахӀ Деле хьайн гечдар дехий, хьайн хьал хийцалахь, и везий сийлахь волу АллахӀ Дела гечдеш ву хьуна, къинхетам беш ву хьуна. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайга, бусалба вежарий: «يا أيها الذين آمنوا». ХӀай ийман диллинарш! ХӀай ша цхьаъ вина хила болуш болу бусалбанаш! ХӀай муъминаш! Дела кхойкхуш ву вайга. اتقوا الله. Дала хьан боху вайга? اتقوا الله боху вайга. Ма доккха весет ду иза. اتقوا الله, Делах кхера. Дала шех кхера боху хьоьга. Шена муьтӀахь хила ма вала шена Ӏеса. Ма вала шена Ӏеса. Дика бохург хир бац хьуна. Декъаза вер ву хьо. Ӏеса ма вала шена. МуьтӀахь хила шена. И аьллачул тӀаьхьа Дала боху тӀаккха: «ولتنظر نفس ما قدمت لغد». ХӀора дегӀ ша кхане хӀун кечдина хьажийла. Тахана велча кхане хӀун кечдина ахь? Тахана хьоьга валар догӀу, тховса хьоьга валар догӀу аьлча, и тховса сатосуш шайна хьо лийр ву аьлла, хьайна хаам хилча, аса АллахӀна хьалха дӀахӀоттийча ву йо. ВаллахӀи, Делан вазалура вац со-м. Я вай цхьа а ма вац. Нисдан дезаш дукха хӀумаш ма дара вай. Дан дезаш хӀумаш ма дара вай. И валар деанчул тӀаьхьа тӀаккха дӀатоттур долуш дац иза. Цундела Ӏуьйранна мел волу ца хаьа, суьйранна мел волу ца хаьа, делкъанна мел волу ца хаьа, кханенна мел волу ца хаьа. «وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت». АллахӀ Дала Къуръан чохь кхечу аяташка хьан ма аьлла, цхьана а дегӀана ца хаьа шуна кхана шен хӀун тӀе Ӏоттур ду. Цхьана а дегӀана кхана шена хӀун тӀе Ӏоттур ду ца хаьа шуна. Цхьана а дегӀана муьлхачу меттехь, муьлхачу латтехь, муьлхачу новкъа тӀехь, мича меттехь ша кхелхар ву ца хаьа шуна. Дерриг хаьа шуьга ша ву ша. Дала кхерам тесна вайна. Валар хьуна гуш доцуш, хьуна гонахьа хьийзаш ду хьуна боху Дала. Хьуна ца моьттучу хьайн гӀуллакхе ваханчохь новкъа воьдуш ву, мичча хенахь хьоьга валар даталлуш ду хьуна боху Дала. Цундела лууш дерг хӀун ду? Шуьга валар ма догӀийла, шу ийман диллина долуш бен, хьакъ ма ду шу ийман диллина долуш бен аьлча, цуьнан лууш дерг хӀун ду? Валан кийча хила боху хьоьга. Хьан нисдан деза, мичча нисде, дӀа а ца тоьттуш, юха догӀу, цхьана дӀа а ца, къанвалча, ю къанвелча, кхин къанвалла сан ма тетта. Къанвалча нах бехаш бац, давление, ша ерриг рак, ша ерриг инсульт, инфаркт, дӀадолуш ма ду вай, аллакх дӀадовлуш ма ду вай. Дукха гена гӀур дац шуна. Цундела, а телефон шу а бевлла, хьо баккхийнаш а дац, телефон шу а бевлла. ДӀа Ӏаш ду-кх вай тхан. Тхан тамашийна хьал хӀоьттина вайга. Маьждигаш даьсса ду вай. Маьждигаш даьсса ма ду вай. Иза даим далгӀош ма ду аша. Дакъаделла кхара маьждиг уже. Ӏуьйра ламазах дакъаделла кхара маьждиг. Вай, шу ма дара хӀокху чу даккха дийш ду ша. Шу дийшина Ӏийна? А хӀинца аша йинчу набар хӀун нисдеш? Хаза хилла шу, кегий хилла шу, къон делла шу, ахча делла шуна цхьа. ХӀумма ца елла, бус дӀаяхна къагӀана. Иштта дӀаоьхуш шу вай хенаш. А цхьа де догӀур ду. Цхьа де догӀур ду. Да везийла. АллахӀан сужуде вахана хьалавеана а ма велира со. АллахӀан сужуд дира хьалавеана а ма велира со. Дела хьекъочуьра хӀара матта бакъбалийтина хила ма белира аса аьлла. Хан йогӀур ю вайна. Къахьегчина иза лаьар ду шуна. Къа ца хьегчина муххале а, ва сан дакъаза валар бохур ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вай. Цундела Дала боху, эхь кханна хӀун кечдина хьажа. Веллачул тӀаьхьа хӀун кечдина хьажа, юха а боху Дала: «اتقوا الله، واتقوا الله», шех кхералаш. «إن الله خبير بما تعملون». Аша дийриг ша дерриге хууш ву ша. Аша дийриг ша дерриге хууш ву ша. Аша динчуьнгара жоп доьхур долуш ву ша. Аша динчун бекхам бийр болуш ву ша, боху веза сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, вайн тӀейогӀуш хила йолуш йолу хан хӀинца 18 число дарий, оша. Ва чистой год тӀе ца тохахь, цхьана ваха а ваьхьа, юха шарахь цхьана дӀасакхуьйсур ву. Понедельник хуьлу-кх иза. Эцу хенахь дуьйна дӀадуьйлало иша, иссалгӀа де Ӏарафат де хуьлу вай, тӀаккха итталгӀа де Ӏийд де хуьлуша, иштта дӀадоьду иза. Цундела и исс де хьайн ницкъ кхачахь кхаба, илла билла хьайн ницкъ ца кхачахь, Ӏарафат де муххале а кхаба, кхаба, массо а дика белхаш бар тӀаккха хьега. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен боккхал болуш болу къинхетам бойла вайх. صلى الله تعالى وسلم على رسولنا محمد.